Oan Women parseria ho Fundasaun Media Development Center kolabora ho Konsellu Imprensa, fó sai rezultadu kompetisaun hakerek sensivel ba jéneru. Rezultadu husi kompetisaun ne'e, Média Suara Timor Lorosa'e, STL, mak hetan primeiru lugár, Independente segundu lugár, no Uniaun Metin terseiru lugár. Iha loron 8 fulan Marsu tinan 2024, Fundasaun Media Development Center parseria ho Oan Women no kolaborasaun ho Konsellu Imprensa halo abertura ba kompetisaun hakerek sensivel ba jéneru, no média neen mak tuir kompetisaun mak hanesan Suara Timor Lorosa'e, STL, Timor Post, Independente, Uniaun Metin, Hatutan no Tatoli, hodi promove reportajen sensivel ba jéneru iha sira-nia publikasaun. Objetivu loke kompetisaun atu enkoraja jornalista sira no média boot sira atu kria konteúdu ne'ebé sensitivamente responde ba asuntu jéneru no dezafia estereótipu sira iha sira-nia reportajen kona-ba violénsia kontra feto no labarik feto sira, haburas jornalizmu no ambiente média ida ne'ebé inkluzivu liután, liuhusi hasa'e konsiénsia kona-ba asuntu sira ne'ebé relasiona ho jéneru, hadi'a kualidade reportajen kona-ba jéneru, haforsa parseria ho Konsellu Imprensa no média sira iha Timor-Leste, hodi implementa matadalan reportajen sensivel ba jéneru ba produsaun notísia, hanesan parte ida husi esforsu prevensaun violénsia bazeia ba jéneru nian. Husi rezultadu ne'ebé fó sai iha loron 3 fulan Maiu tinan 2024, iha loron liberdade imprensa hatudu, STL sai primeiru lugár, no Independente segundu lugár, no Uniaun Metin terseiru lugár. Bainhira entrega prémiu ba manán-na'in, xefe misaun Oan Women iha Timor-Leste, Ami Inisiata Satiam, ba STL iha Timor Plaza sesta ne'e hateten, Oan Women parseria ho Fundasaun Media Development Center loke kompetisaun ba média neen, tanba média papél importante hodi kontribui ba sensivel ba igualdade jéneru iha Timor-Leste. You for media who are participating, that already show the level of your commitment in helping promoting gender equality. My message to all the journalists and media who participating is continue using and practicing. As you can see from the score that assessed by the judge, even the winner, which we had the full score of 5, the score that the highest that received is not even 3, which means it's already you doing good, you passing the mark, but there's much more thing that can be done better. And we are encouraging, especially launching today, we have the handbooks that would be a key resource for you. Iha fatin hanesan, júri ba kompetisaun hakerek sensivel ba jéneru, Teresa Verdial de Araújo hatutan, sira halo avaliasaun no foti valór haree ba kritéria ne'ebé iha ona, hodi hafasil fó rezultadu ka valór ba média sira liga ho notísia sira. Tanba iha tiha ona kritéria ne'ebé hafasil ami atu fó ami-nia scoring, ka fó ami-nia rezultadu, ka fó ami-nia valór ba iha média sira, ba notísia sira. I ami hatene katak, hanesan ohin ita-boot sira haree iha rezultadu média nian, katak valór ladún aas, hatudu katak ida-ne'e presiza atu iha esforsu maka'as liután husi média sira, atu oinsá ninia jornalista sira bele hadi'a an liután ho kapasidade, ho aumenta koñesimentu atu nune'e bele hakerek reportajen ne'ebé mak di'ak liu iha futuru. Hanesan ohin dehan katak iha tiha ona manuál, manuál ne'e bele sai gia oinsá atu bele uza nafatin hodi hakerek reportajen sira. Nune'e mós, Diretór Jerál husi Sekretáriu Estadu Igualdade, SEI, Armando da Costa, liuhusi diskursu hato'o parabéns ba média ne'ebé sai manán-na'in iha kompetisaun ne'e, husu atu kontinua hakerek sensivel ba jéneru. Nune'e mós Prezidente Konsellu Imprensa, Otelo Ote hatutan, isu ba sensivel jéneru ba feto no korrupsaun ne'e isu globál. Ida-ne'e jornalista sira mós tenke hatene tau importánsia loloos, loroloron labele ko'alia de'it partidu polítiku, no ko'alia de'it sé mak Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão no seluk tan, maibé haree mós asuntu sensivel ba jéneru. Importante tebes ne'ebé fó knaar ida-ne'e ba jornalista sira atu ezekuta loroloron. Servisu no esforsu husi Konsellu Imprensa no mós parseiru sira atu eleva kualidade jornalizmu la para tinan ba tinan. Tanba hanesan ohin reprezentante husi UN Women dehan ba ita katak jornalista ka média maka sai provokadór, sensibilizasaun ba sidadaun. Tanba ne'e mak ita-nia servisu la'ós servisu ida ke hanesan servisu baibain. Jornalista ne'e ema baibain. Servisu oras 24, buka, halibur, hakerek, edita, no publika ba públiku liuhusi meius komunikasaun sosiál. Penekanan ida be publika ba públiku liuhusi meius komunikasaun sosiál mak todan ba ita. Ema barak servisu oras 24, sira servisu halibur, hakerek, edita, mas depois sira la publika ba públiku. Sira uza hodi kaer ema, loos ka lae, sira uza hodi na'ok-osan, sira uza hodi la dixiplina. Ita lae, ita halibur, hakerek, edita, depois publika ita site ba ema hotu atu hatene sira-ne'e ita servisu. Ida-ne'e mak valór ida importante ba ita, i risku tebetebes. Jornalista nia servisu tenke prontu hasoru vítima tolu. Vítima ba tempu, vítima ba materiál, no vítima ba ita-nia an rasik. Tanba ne'e mak serimónia sira hanesan ne'e, ba ita média, diretór sira, asosiasaun jornalista sira, se ema konvida ita atu marka prezensa iha asuntu ida ne'ebé relasiona ho ita-nia profisaun, marka prezensa. Emerenciana Pinto, STL News.